Gitanjli Hansipi, Apransi, Birda Thepi, Arjitha. Chingthong constituency arlo Chingthong Rongbong Rongara Kalong Child Labor Puthak Chirok Toga Maikangni. KYF awai kang arlo towar ki ik selam asonte mesenji. Kiling long riang long karbi customary low for the sai hemdo bonsita me thang natta kenang jiason abelang lapen thang natta kipang chirabe. Angding kithom karbi honghari youth council ke chok lapen ningkane sek amai pi kangni. Jutang henlok khayang thek lason si karbi people tarlang solong henlok karbi akhai KYF mati karbi youth festival aning kanwang sitame talon dun bom bang bomlo bangso festival council pen CM tuliram ronghang RD pidun si hadak arjoi kacelar bom lasi festival awai kang arlong jesimet kaceleng atawar kasalam mate preparing asiding te mesenji athi nipli nipo festival kelangjia phan karbi anglong chotkali Kaprek adet pen sitame nangkelang dunjia phan aning kanwang tado lasi prabjin pen tawar ki kasalam piason te mesenji athi lake India angkang pen ison anong ke thangklong lapen ki thinai karbi youth festival hello kedantang ni phayar koi kep ar ni pen pini ni phayar koi crazy ang pong kethom choke hola long radamai pi ke padopona long aluhi sarpo man pen chetong dun roton teron KAACEM man peng aluhi povitro rong pi MAC nilip bibison tok bi bidisar KHYC choteron rat asai klem bang pen chenglok kithe kiding atum chetong dun si labang so mailong RDP dun lam athi pi ke deng pon lake karkli kapejo korte ingjir chingrum etra methang adhorom ke paklar nang honghari anim ke pirthe ke plang rap adhorom lo pusi klar dap pen than pachini pon aluhi atuma hin pen non owekimi atum ta charkli chopejo charli dunang po mate charli dunde pulote mo arni ke karbi atum adhorom birdeji upen chenglok penang an kachethan chepari pon non puthot karbi honghari youth council kachari pon puji aphan mai phu kimi Rajendra Thisopen Kongchun bang Bilison terang Karbi akhai tum arona ting pen kabisar ki dir sai hem mate karbi customary low code kiling long ria phaman lang tharalong kim rang dam dera pianta piniar nian thang nata hadakenang jia sonawe lang lapen kipang chirta avesi thekpon long labang so sai hem aphan MLA H 2015-16 aning kana schema men pen 20 number by talang so MLA Dr. Mansing Rongpi karbi akhai aphan kaching hon lapen kapaching turji aphan karbi customary low code sai hem pipon lo monsitami labang so sai hem dopo apianta karbi akhai along aman ping ke do habe pimpo lapen rong asaratum ke klem ke dam ke prangtria jok asai hem pangram su sonsi thekdam lo Lapusona sai hem pangram krai pulote karbi customary low code ke do ke karbi akhai atum kaching honang theklopa Lapen labang so putra karbi ang long autonomous council along ICM customary law kopia siding pon popusi cherok tokar dum karju pon Keroni pen rensing teron news fast karbi ang long Yang sambaji phora chitima pormalom AASU lapen KSA atum chelang pet pen citizenship amendment act aputhak prabjin pen CNangji pu hangsi difu hithiar lo meeting tompen armu chejeng pado armu chejeng ahut CAA BJP sarkar atum CNvek nangji lapen chok chitik ke chesong bomji pusi hangpon bangso hut penang an ketheke re atum chetong dun si armu chejeng along ase angtong pathidun Nomnom sopan birdang ton sinet Karno Krushi Dhara Agro gas safety device ahin pen gas safety device like automatic system Nangli gas kang bok ke phere me mia huni pen chupa job ji pulode nangli gas safety device and bek nangji gas safety device ador like suri ki thom raphar phone pen Nangli tum gas safety device pen ali ke long ji lage 15 crore sana insurance long hot bo gas kom danglo buta nangli tum la so device pen chini ikji
Gas safety device pen ajok nang ni kaphere me miya huni pen nang lila pen hema long ke doa tum jokon ko. Gas safety device pen ajok nang litum LPG gas abong pen 20% and gas safe long ji. Gas safety device pen ajok nang li LPG gas cooking nang ko pu upcheck ta long ponji. Ong tu atum gas safety device ken ipen ajok gas kang bong pen apran dam nang lo. Lahai ri ang huni pen kacepat jauh ji akan nang litum gas safety device and serak tang ko. Gas safety device ke long ji lagi di fu town outpost adung di fu karbiang long si long inji. La pen screen na long ke doa number long humri ignon. Cardo. Berita kang tompen nang sirui tulo. West Karbi Anglong Mohila Somiti Social Worker Labendong Kamukam Press Club at Tumpen Patir Pipon si Piniching Tong Rong Bong Rong Arakalong Child Labor Putak Chirok Toma Mai Kang Ni. Bangso Mayalong Women Commission Chairperson si Marong Hang Pialuhi Sarpiaman Penchetong Dun. Anparta Advocate Santana Rongpi, Dr. Mirlong Kiterang, KSA Klembang Pua Bijit Kro, Hakim Rongpi School Inspector Pendanglo Penangan Kitekiding Atum Chetong Dun. Jisimet inglong hawara long pen lo kapacharli dunji pura ang tangki bidun pen kena hoki ong dun pen koson pen si kepajok pon tekjima apan RC krung pen cingki cingwai pon mai long cing thong teron dili pen si mai cepahem pu pon watat langso pen rajen ronghang tong kamukam pen long king hi news fast Karbiang long pinia beta lang si pajullo tomi thakme